Bore da chi gyd a chroeso i'r Oedfa ddigidol sy'n cael ei darlledu heddi o ddinas Chiang Mai yma yng wlad Thai. Braint fawr i Dr Hefin Jones ymunne yw cynrychioli undeb rannu bynwyr Cymraeg yng nghynnor cymundeb eglwysi diwygiedig y byd, the World Communion of Reformed Churches, sy'n cwrdd yma yn Chiang Mai yng wlad Thai yr wythnos hon. I ni yma ymlith cynrychiolwyr o dros 230 o eglwysi mewn 109 wledydd ledled byd. Dyma weddi o ddiolchgarwch y ffrymwyd i gychwyn y cyngor cyffredinol yr wythnos hon. Gweddiwn. Ein tad yn y nefoedd, i ni wedi ymgynnull o bob cwr o'r byd i wrando ar deiriau, ac i glywed o'r newydd pan fyddwn ni, ddisgyblion Crist, yn caru'n gilydd ac yn byw mewn undod, yr wyt ti yn ein bendithio. I ni wedi ymgynnull i ddiolch i ti am dy gariad mawr sydd wedi'n cario o'r cyngor cyffredinol diwetha hyd yma. I ni'n ddiolchgar am dy ras sydd wedi galluogi cymundeb byd-eang dy eglwysi diwygiedig i ddylanwadu ar y cymunedau Cristnogol ac i gael effaith ar y byd. Diolch i ti am ein cynorthwyo i ddal ati gyda chlwyfau Covid-19. Diolch i ti am y dargymyddiadau newydd rwy ti wedi ysbrydoli yn y byd, mewn technoleg ac mewn gwyddoniaeth sydd yn ein cysylltu ni ac yn ein huno. Diolch i ti am y mewn welediadau newydd rwy ti'n ein dysgu am warchod yr ecosystem, a'r cynnwys o holl greadigaeth ar y ddeiar. Rwy'n ni'n nerth i barhau ar ymrwymiad yn ein tystiolaeth i'th garia tuag at bawb, ac i gyfiawnder a heddwch yn y byd. Derbyn ein diolch, yn enw'n ffrind a'n harglwydd, Iesu Grist. Amen. This October, the World Communion of Reformed Churches is coming together in a truly inspiring place. Chiang Mai, Thailand, a city rich in hospitality, beauty, and history, will host our 2025 General Council. Here, surrounded by nature and tradition, we'll worship, discern, and walk together in faith and justice. You know, our venue is more than just a meeting space. It's really a space of community, reflection, and global fellowship. With voices and visions from every continent, we're preparing for something truly transformative.
Chiang Mai is ready to welcome you. Are you ready to be part of this global moment? DUCRC General Council 2025, Chiang Mai, Thailand, 14 to 23 October. Join us in Chiang Mai, experience communion, live the calling. Visit www.wcrc.eu for all the updates. Cymundeb Eglwysi Diwygiedig y Byd, World Communion of Reformed Churches, ond pwy neu beth yw Cymundeb Eglwysi Diwygiedig y Byd, meddech chi? Wel, mae 100,000,000 o Gristnogion o fwy na 230 o eglwysi yn aelodau mewn 109 o wledydd ledled y byd yn perthyn i'r cymundeb hwn. Ac i ni felly yn rhan o'r teulu mawr byd-eang hwn sy'n rhannu'r un gred a'r un weledigaeth. I ni gyd yn credu bod y ffydd Gristnogol yn golygu ymateb i alwad Duw i feithrin cyfiawnder ac ateb anghenion ysbrydol pawb wrth draws newid y byd drwy gariad Iesu Grist. Trwy ymgysylltiad cadarn y gair Duw a galwad yr ysbryd glân, i ni'n cael ein traws newid drwy'r amser wrth i ni ymdrechu i sicrhau cyfranogiad llawn a chyfiawn i bawb. Yn ein hamrywiaeth, i ni'n trio bod yn fynegiant byw o undod yr ysbryd yng nghlwm tangnefedd. I ni'n gweithio adnewyddu ac adfer yr economi ar ddeiar, fel y gall pob dynoliaeth a'r holl greadigaeth fyw bywyd yn ei holl gyflawnder. Bod ni'n wahanol i'n gilydd eto, i ni'n rhannu'r un weledigaeth ac yn aelodau gwahanol o'r un corff. Mae hwnnw'n canu cloch yn dywe. Mae'r apostol Paul yn rhannu'r un weledigaeth yn union, a gadewch ni wrando ar ddarlleniad nawr o'r 12 bennod o lythyr cynta Paul at y Corinthiaid. Oherwydd fel mae'r corff yn un, a chanddo lawer o aelodau, yr rheini oll eri bod nhw'n llawer yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Oherwydd mewn un ysbryd y cawsom i gyd ein bedyddion un corff, boed yn iddewon neu'n roegiad, yn gaeth weision neu yn rhyddion, a rhoddwyd i bawb ohono ni un ysbryd i'w yfed. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Yn awr chwi yw corff Crist, ac y mae bob un ohonoch chi le fel aelod. Ymlith yr hain y mae Duw wedi gosod yn yr eglwys, yn gyntaf apostolion, yn ail broffwydi, yn drydydd athrawon, yna cyflawni gwirthiau, yna doniau a chai, cynorthwyo, cyfarwyddo, llefaru a thefodau. A yw pawb yn apostol? A yw pawb yn broffwyd? A yw pawb yn athro? A yw pawb yn cyflawni gwirthiau? A oes gan bawb ddoniau a chai? A yw pawb yn llefaru a thyfodau? A yw pawb yn dehongli? Ond rhowch eich bryd ar y doniau gorau.
Ym 40 ganrif ddiwetha, fe fu farw un o lenorion mwyaf amlwg America, Scott Fitzgerald. Ac un o'r pethau dawodd ar ei ôl oedd llyfr nodiadau yn cynnwys awgrymiadau ar gyfer storiau byrion. Ymhlith yr awgrymiadau hynny, yr oedd yr awgrym hwn. Members of a widely separated family have inherited a house in which they must all live together. Ni ysgrifennodd Fitzgerald mor stori ar bapur, ond mae'r stori'n cael ei ysgrifennu a ni yw ei hawduron. Ni yw aelodau'r teulu sydd wedi etifeddu tŷ. A'r tŷ yw'r ddaear hon, lle mae'n rhaid i ni fyw gyda'n gilydd. Ein stori ni yw hi. Ac mae un peth yn gwbl glir. Os na fyddwn ni fyw gyda'n gilydd yn y tŷ hwn, fe fyddwn farw gyda'n gilydd. Maen nhw'n dweud mae mewn undeb mae nerth. Ond mae'r un mor wir i ddweud taw mewn undeb ma'n gobaith ni. Gobaith am lanach a gloiwach fyd. Ac o ystyried hynny, y mae'n berffaith iawn i ni gymhwyso'r ddelwedd sydd gan Paul yn y 12fed bennod o'r llythyr cyntaf yr eglwys yng Nghorinth at y byd, a fe wnewn ni hynny mewn 2 ffordd. Yn gyntaf, fel y mae yn y corff, sef yr eglwys, amrywiaeth o ddoniau a thalentau. Felly hefyd, mae'r un amrywiaeth yn bod yn ein byd ni. Ac yn ail, fel y mae llwyddiant a ffyniant y corff, sef yr eglwys, yn cael ei ymodi gan perthynas iach rhwng aelodau ei gilydd. Felly hefyd y mae llwyddiant a ffyniant y byd yn cael ei ymodi gan berthynas iach rhwng pobl a'i gilydd. Gadewch i ni am ychydig funudau'n unig sylwi ar y berthynas honno. Yn gyntaf i gyd, dibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd. Dibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd. I ni'n clywed yn aml y dyddie hyn am y self-made man. Wel, does dim y fath ddyn yn bod ar self-made man, oherwydd i ni gyd yn dibynnu ar ein gilydd. Mae isie'n gilydd arno ni. A mae'n haddysg i ni'n dibynnu ar ein hathro, a mae'n iechyd i ni'n dibynnu ar y doctor, a mae'n bara i ni'n dibynnu ar y pobydd, a mae'n tai i ni'n dibynnu ar yr adeiladydd. Ac fel i ni golion, dibynnu ar bobl sydd o'n hamgylch ni i ni'n gwneud ac i ni wedi gwneud eriod, ein teuluoedd, ein ffrindiau a phawb sydd yn ein cefnogi ni. Mae'r apostol Paul yn ei anogaeth at ei fab yn y ffydd Timotheus yn ei atgoffa fe am y breintiau ddath i'w rhannu. Mae Paul yn atgoffa Timotheus o'i fam gi, Lois, dylanwad i fam Iwnis, i fagwraeth yn yr ysgrythurau a'i alwad i'r apostoliaeth. Y cyd-dibyniaeth, a dyna'r hyn mae Paul yn pwysleisio yn y darn hwn o'r Testament Newydd. Mae'n cymharu'r eglwys a'r corff a bod eisiau'n gilydd arno ni fel darnau o'r corff. A llaiwethoch chi nawr o fod yn y gynhadledd hon, yr wythnos hon, a gweld y canodd o bobl sydd wedi dod ynghyd o bob cwr o'r byd. I ni gyd mor wahanol i'n gilydd, ac eto mae eisiau'n gilydd arno ni, bob yr un ohono ni, i ni'n dibynnu ar ein gilydd yn y byd yma. Ond os i ni wir am wireddu'r freuddwyd hon yn iawn, os i ni'n mynd i ymddwyn fel un corff, os i ni'n mynd i ddibynnu ar ein gilydd yn iawn, mae rhaid i ni feithrin gostyngeidrwydd. Rhaid i ni fod yn ostyngedig a gwasanaethu'n gilydd ac nid llywodraethu'n gilydd. Ac ymrith yn cyd-aelodau'r ddaear hon, y mae'r rhai sydd ddim yn mwynhau yr un breintiau ni, y mae'r difreintiedig, y mae'r gorthrymus, a'n braint ni yw nid i llywodraethu nhw, ond i gwasanaethu nhw, a'i cofleidio fel ein brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist.
Yn ail wedyn, nid yn unig dibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd, ond cyfrifoldeb yr aelodau am ei gilydd hefyd. Gan ei mwyn i gyd yn dibynnu ar ein gilydd, mae hynny'n golygu bod gyda ni gyd gyfrifoldeb am ein gilydd, a mae rhaid i ni'n gwneud ein gorau glas dros ein gilydd. Ond rhan o ddagre pethau heddi yw'r ysbryd balch a hunanol hwnnw sy'n troi'r cyfan i felin ein hunain. Pob un dros o'i hunan yw ei heddi, yn lle bob un dros ei gilydd. Mae'r cyfrifoldeb am ein gilydd yn gyfrifoldeb ar bawb ohono ni. I am only one, meddai un awdur, but I am one, and I cannot do everything, but I can do something, and I will not let what I cannot do interfere with what I can do. Werth i ni gyd y gofio hynny. Fe gofio ni bod Iesu Grist wedi condemnio'r un dyn yn un o'i ddymhegion am iddo wrthod defnyddio'i dalent yn iawn. Mae gyda ni gyd rhyw ddawn yn dose, yn cyfrifoldeb ni yw defnyddio'r fawn neu'r dalent honno lles ein gilydd. Ac yn drydydd ac yn olaf, y mae gan aelodau gariad at ei gilydd. Y cariad yn ôl Paul sy'n golygu bod dioddefaint un aelod yn ddioddefaint i eraill. Y cariad yn ôl Paul sy'n golygu bod llawenydd un yn ei llawenydd i arall hefyd. Ac i ni'n gweld hynny'n glir yn y gynhadledd hon yr wythnos hon. I ni'n llawenhau wrth gwrs gyda'n brodi yn chwiorydd yn Christ sy'n cael ei cynrychioli yma heddi wrth glywed am y newyddion da a'r pethau da sy'n digwydd yn eu hardaloedd nhw ac yn eu heglwysu nhw ac ar eu cyfandiroedd nhw. Ond i ni hefyd yn tristau ac yn cydymdeimlo ac yn cefnogi ac yn cynnal yr rheini sydd yn uchel i'n anodd ar hyn o bryd. A'r cwbl wrth gwrs yn cael ei wneud mewn ysbryd cariad. Yn dilyn y benod hon, y 12fed benod o'r Corinthiaid, i ni'n dod at y benod fawr y llythyr cariad yn ni, lle mae Paul yn dweud, ffydd gobaith cariad, y tri hyn a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. A'r hyn y mae cariad yn ei wneud yw uno'r sawr a gar a'r sawl a gerir, fel bod angen y sawl a gerir yn angen i'r sawl a gar. Yr unig rym sy'n diogelu undod y corff yw grym cariad. Duw cariad yw, ac wrth ein creu ar ei ddelw ei hun, fe'n creuwyd ni i garu'n gilydd. Delwedd cariad ydy delwedd Duw. Teyrnasa dros ein deiar oll, mynd cael bob gwlad i drefn, ac adfer dy ddihalog lun a'r deulu dyn drachefn. Gogoniant yw enw. Amen.
Gweddiwn. Dduw cariadus, diolchwn i ti am bawb sydd wedi gwneud cyfiawnder, sydd wedi caru trigaredd, ac sydd wedi cerdded yn ostyngedig gyda thi. Clodforwn di am yr rhai sy'n cymryd rhan yn gwireddydd genhadaeth di i wneud pob peth yn newydd, ac sydd wedi byw'n ffyddlon fel disgyblion i Iesu Grist. Diolchwn i ti am yr rhai yr ydyn ni'n nabod, am yr rhai yr ydyn ni'n caru, a thrwy bywydau yr ydyn ni'n gweld y gariad diysgog, dy drigaredd, dy ffyddlondeb a thofal dros dy greadigaeth di. Gweddiwn y byddi di'n ein grymuso eto trwy dy lan ysbryd, i barhau fod yn ffyddlon yn ein tystiolaeth, ac i ddilyn ac i fyw yn ffordd Iesu. Gwrando'n gweddi felly, yn enw Iesu Grist, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân, un Duw, yn awr ac am byth. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa ddigidol yr wythnos hon. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni nawr ac yn oes oesoedd. Amen. O Siang Mai, yma yng Ngwlad Tai, hwyl fawr i chi gyd.